Aduh, emang lu bagaimana sih mundur begitu ya kagak becus? Maaf, Bos. Saya nggak lihat, Bos. Aduh, bangun. Tidur aja lu. Dia tenang bener ya. Kebo. Ada ABB. Jangan nanya. Jeblos. Ayo, dorong, dorong. Tidur aja lu. Kenapa, Mas? Mobilnya mogok ya? Cepetan, saya udah terlambat nih. Loh, kok bengong sih? Neng, Neng kayak yang suka nongol di TV. Yang bawain berita artis. Maaf, Bos, maaf, Bos. Senderan, senderan. Bo! Waduh, gue heran lu. Nggak boleh lihat pot kembang. Main nyamperin aja sini, sini, sini. Oh. Orang, Be, bukan pot kembang. Wah, lu nggak paham. Bo, turun, Bo. Tahan dulu. Biar saya angkat sendiri. Wah, sombong lu. Jangan gagul. Biar saya angkat sendiri, kagak usah ada yang bantuin. Kagak lu. Kagak yakin bener sih. Wah, kita tonton. Ya, tonton. Ayo. Baru kita beginian doang. Pusing-pusing bener. Bismillahirrahmanirrahim.